республика пингакунда уртем урега кергенчунга ползар перечерем на бастапсте. Идея аска саймана чунга чуто сар на ползар перчан устанстан айланазнан. Орнда го чуто жилар пуку нерде гуманитарне ползар чипсхталар. Пинги уртен схара сер чун кисхте. Нинг пастагазн пер пин аска саймага нан пастаги килган брек Василий Чалтагмашев улпскеманда тузик. Ах, келген анан балаларга кебазыктар. Идюк сақ чемпион пустан көп кезі келсіқті, сақтыратшалар кемнің немінің полыс берерге. Хайдық шот сар, ақша зырға, ана Росой Черхоз банк хостыра зырға шарер. Андағы расчетный шот өпесімінді прай, ішселігі біз, анан телевидензе, газеті зы прай перепіскі біз. Көні чоқты засқы саймандағы чонға чықты сарыны полызығы перден ұстынысын кабинеттері, гуманитарны полызығы алырға бірде темді неместер. Тарғынжақ орынырды, харчықтар темініп, ағылған кеп азықты, паза и барызынды тұтынжың немен оларыны чепчалар. Икүч чебіргі біз кабинеті тізін Альбина Кучученова оларын епте салып, қиылға кіргін чонға четірігі темінепше. Детский кебызық, постельный кебызық и средства первой необходимости, туалетный шазынар, сабынар, щетка, зубной пасталар, самый необходимый керек кебызық ақылчылар. Чонға чықты сарына болзығы берген ұстынысының тоғын жылары мұнда керекті қажында ең өткен қарылысшалар. Көздімге Татьяна Полякова темен болызен тұйхан четірігі сағынған. Чепістің сұрынысты толдырып, көмес камераға тоқып берген. Бұрай чыл чытқан болзығыны мұндағы тоғын жылар үрт тұтпасқа күстінерлер. Аның арпен олар кеп азықтарын қонжық пи айманзыр апарыпсқынар. Таңды дізің Сабин Калзыр астамық четірілер.